Aha, będziemy w kontakcie? Dobra. Dobra, Grzegorz, pewnie. Jasne, jedź. No ja na urlopie to inaczej teraz liczę. Oczywiście. No fajnie, że wszedłeś. Dziękuję bardzo. 5:30. Pierwsze zmiany. Dobra, nie ma co czekać. Na pewno już się wszystko wypukało. No proszę. Czyli są racicznice na dnie. Czyli jak są racicznice, to znaczy, że jest bardzo dobre miejsce, bo jest dno twarde, piaszczysto-żwirowe, tak to się chyba nazywa. A jak jest dno piaszczysto-żwirowe, to mogą być grzany. No ale niekoniecznie grzany, więc tlenie jazie też. Te, które widziałem na zdjęciach, no bardzo ładnie to wyglądało, więc rzucam. Drapieżnik bardzo stuka, a flankera jak na złość nie ma jeszcze ze mną tutaj. Byłoby dobre miejsce, żeby pospinningować trochę. Żebym miał pojęcie, to jestem tutaj drugi raz czy trzeci. Po lewo mam trzcinę i na początku tej trzciny cały czas są jakieś spławy, czy ataki drapieżnika, chyba. Nie wiem jak to nazwać. I dobre miejsce byłoby do obłowienia, obrzucania, jak to się nazywa fachowo. Może jakiś drapieżnik ma tam gniazdo, czy to sandacz, nie wiem. Cały czas na linia trzcin i na początku, tak na lewo ode mnie, tak patrzę. Może nie, że cały czas coś tam się gotuje, ale nie sądzę, żeby to były jakieś bobry czy wydry, bo chyba teraz już nie byłyby aktywne, jak się jaśnie robi. Przyjechałem nad ranem, słuchajcie, 11, 12 było tutaj, jak rozkładałem się. No tak świeżo. A ma być 27. Skoki temperatury, że na noc długie spodnie, długi rękaw, grube buty, a na dzień co? Krótki rękawek i okulary przeciwsłoneczne. Bo tu w ogóle miejscóweczka taka, że zamknięty jestem, dlatego z tym dźwiękiem może być. No tak, może być jak jest, nie? No jeden krąpik, słuchajcie, i miałem branie za braniem. Jeden krąpik i spokój, więc albo ryby w ogóle się wycofały, albo weszło tam coś większego. Peletów nabrałem, mam haczyki na przypłonie 0,20, takie jak do łowienia karpi. O! A był spław klenia. A tylko co powiedziałem, że nie są aktywne. Uderzyło coś? Tak. I siedzi chyba jakiś. Tak, siedzi. Chyba będzie większa rybka trochę. Chyba. No fajnie, ten amortyzator to jest bardzo dobra rzecz. Słuchajcie, jeszcze koszyk 50 gram. Nie, to nie będzie duża ryba, bo od razu do powierzchni podeszła. Chyba. No zaraz zobaczymy. Tak naprawdę łowię jak
tuż pod nogami, można powiedzieć, więc jak mi się zepnie, to będzie leszczyk, słuchajcie, i to taki, tak mi się wydaje, że to leszcz. Czarna płetwa błysnęła. I co to jest? Krąb większy, no już taki. No, słuchajcie, 60 deko krąb. Jak na krąbie to zaraz wam pokażę. No, nawet więcej niż 60 deko. No niestety. Muszę odciąć. Haczyk się zaczepił o siatkę. Słuchajcie. Krąb 60 deko. Naprawdę bardzo duży. Albo więcej nawet. Wypuścimy go z podbieraka. O. Haczyk wyjmę, bo sam się o niego zakuje. Tak najczęściej bywa tutaj, że się krąpie meldują. No, konkurencja nie łowi tak jak ja. Teraz to już nie była tak drapieżnika, tylko rzut na pewno. W nurt, centralnie w nurt, więc skoro to są Grzegorza znajomi, Grzegorz to kolega, który był przed chwilą, to będę miał później porównanie. Kto lepiej połowił, czy ja, czy ona? Doktor Hemp, witaj. Kolejna zasiadka na mojej ulubionej wodzie. Niestety bez makarona. 2 rybki wpadły. No to ostatnio to zerwały się, bo był karp i tak naprawdę nie miałem jak go zatrzymać i no, mnóstwo błędów także. Mam nadzieję, że jak następnym razem pojadę, to uda mi się wszystkie popoprawiać. Mam taki plan, że już nie będę łowić na plecionkę, tylko na żyłkę, tak, ale zobaczymy, czy będą ryby, czy będzie na czym te błędy poprawiać w ogóle. No jak na razie 2 brania i 2 brania wyjęte. Owszem, to nie po takie ryby tu przyjechałem. No ale najważniejsze, że coś się dzieje, tak? Cisza, spokój. Bardzo wcześnie trzeba wstać, bo tutaj, jak tu na kanale, brzeg praktycznie wszędzie taki sam. To nie ma, że będzie miejscówka lepsza, miejscówka gorsza, bo to nie jezioro. Taka sama głębokość, chyba takie samo kształtowanie dna, ale jest bardzo zarośnięte tutaj wszędzie, bardzo dziko i jak ktoś by mi zajął to miejsce, a już ileś razy je sobie szykowałem, to no, zostałoby mi na słońcu, więc biorąc pod uwagę, że ma być 27 dzisiaj, to no właśnie, chcesz mieć fajne miejsce, to trzeba wstać w środku nocy. Jak na razie 2 krąpie. A co do tej zerwanej ryby ostatnio pod sam koniec łowienia, to analizowaliśmy później sobie z Grzegorzem, że to najprawdopodobniej nie była jakaś bardzo, bardzo duża sztuka, bo te największe, które tam wyjmowałem, to coś było duży opór, ale po prostu szły bardzo, ale to bardzo powoli. A te wyścigówki takie 6-9 kilo, te długie karpie, takie pełnołuskie, no to one tak wariowały, więc no dobra, ale nie wyjąłem, spiąłem, więc nie wiem co to było. Pocieszam się, że to nie było nic ogromnego. Następnym razem już będzie, jak będzie łódka, to już nie będzie żadnych klipów, żadnej gumy, tylko jakoś sobie zaznaczę na żyłce miejsce, do którego wypływam i
Nawet przy bardzo silnym odjeździe. O, tam też coś poszło do zaryba, czyli Słoneczko trochę idzie do góry i ryba się uaktywnia, widzę. Sąsiedzi łowią centralnie w nurcie, druga wędka. O, i znowu był spław i to też był duże ryby. Naprzeciwko mnie. Może jak rzucił, to przy uderzeniu o wodę z koszyka robaki powylatywały i teraz spływają w takim nurcie, to nawet jeszcze tutaj mogą być. Mogło tak być, nie? W zasięgu wzroku, no, tylko jedna ekipa. Na najlepszej miejscówce chyba tutaj, bo najwygodniejszej, tak? No, zobaczymy, czy położę. No, jakie jeszcze mam? Na razie wciąż białe lub białe z pinką. Różne konfiguracje. Może trzeba by gnojaka spróbować. Jak to makaron mówi? Przynęta. Nie wiem, czy coś było, czy... O! Słuchajcie, bóbr płynie. Widzicie? Widzicie po lewej stronie? Zobaczył, że się ruszyłem i popłynął. Tą główkę, którą nad wodą widzicie, to nie jest wydra ani norka. Oj, było branie. No ale dobra, bóbr może sobie pływać. To nie jest konkurencja pokarmowa. Kurczę, było branie i to była duża ryba. Spiąłem w miejscu łowienia. No. Niedobrze. No ale to rzeka nie wodostająca, więc może i się nie spłoszą. Miałem gnojaka założyć i z tego wszystkiego. Jak tak będzie mocno spływać, to będę musiał chyba wyższą podpórkę jakąś dać. Albo tą wbiję troszkę bliżej siebie. O! Trochę mi to ustawienie się nie podoba. Tak. Brzeg tak twardy, że gdyby nie podpórka z gwintem, to... No, teraz jest zdecydowanie lepiej. O! I siedzi? Nie siedzi. Albo jakaś mała rybka jest. Nie. Kurczę, branie za braniem. Tak, to była mała rybka. Dwie osoby łowią, bo były dwa rzuty. I teraz druga osoba zarzuca. Też podwójny plus praktycznie, więc 4 wędki wpadły do wody. Nie wędki, tylko zestawy. O! Miejmy nadzieję, że nie wędki.
Muszę wziąć szybko ten neopren, bo troszkę zjeżdża wędeczka. O, podpórka. Poddolnik wędki. Sprzętu więcej niż talentu. Później trzeba targać to wszystko. Dobra, teraz damy tutaj niżej. O, to. Jak to będzie? No powiedzmy. Wirus, witaj. Kawka. Za twoje zdrówko. Z samego rańca. Uchylnikę nad wodą. Fajnie. Zacząłem urlopik. Dzisiaj oficjalnie. Więc niewiele myśląc. Kurczę, wstyd powiedzieć, słuchajcie. Pierwszy dzień urlopu, ja 2:15 wstawałem. Jeszcze wcześniej niż do pracy. Mój najulubieńszy odcinek rzeki, kanał pod Wrocławiem. Oj, fajna ryba będzie. Tak mi się wydaje. Aż zamurowało. O, znowu spinka? Kurczę. Fajna ryba. Przepraszam z tą fajną rybką. Tylko okonek. Może i ładny, ale taka rybka to... Ale nie pokuł. Brawo ja. Przyda się zdrówko. Nie, może ty znowu chory jesteś. Kurczę. Opowiadaj, co tam się wydarzyło, bo się przyda. Czy po prostu już profilaktycznie mówię, że zdrówko by się przydało? Herbatkę za moje? I ja za twoje zdrówko też herbatki się napiję, ale na razie kawka jeszcze. Kurczę, rzucę i nawet nie 2 minuty czekam, już jest zbranie, także... O! Porwało się wszystko, słuchajcie. Znaczy wszystko, koszyk odpadł. To co wam mówiłem o racicznicach, to 1-0. Całą butelkę rozpuszczalnika dla zabawy. Przeżarło. Ło. To nie wiem, co trzeba by w takiej sytuacji zastosować. No to na pewno odpoczynek. Kurczę, co tutaj się stało, słuchajcie, ale feller. Na samym początku łowienia i supełek tylko został. Nie wiem czemu. No to słaby żarciak dla mnie. No dobra, przewiązał się. No, przynajmniej nie zerwałem zestawu z rybą, więc mogło być gorzej. Dotnę troszkę osłabionej żyłki i odmierzę się i przyjdę na was.
Ale jaja. Zdążyłem, słuchajcie, koszyk okleić plastrem i pyk, poszedł. O, jest drugi. Już jest przygotowany. No dobra, zawiążę szybko i tak jak powiedziałem z tymi racicznicami, to znaczy, że jest dobre do łowienia dno, bo jest bardzo twarde i mogą być tutaj ryby, którymi jestem zainteresowany, no ale niestety jak się łowi tam, gdzie są racicznice, to mogą być takie niespodzianki jak teraz, a że zestaw mi bardzo spływa, no to pewnie gdzieś się przesunęło po racicznicach, a są bardzo ostre i no i wyszło jak wyszło. Koszyk poleciał. No niemożliwe, żeby żyłka była osłabiona, bo dopiero zacząłem łowić, więc musiało być coś innego przyczyną. Trudno. Zawiązujemy. Po to są koszyki kupywane w 10 pakach, bo im większy nurt, tym więcej będzie się ich zrywać. Dobra. Jeszcze agrafka na koszyczek. To tu. W nocy troszkę kropiło u nas, ale dzisiaj nie powinno. Do 14 na pewno, więc no, o 14 to już zdecydowanie będę w domu, więc nie ma się co martwić. Miejmy nadzieję, że teraz też nie będzie padać. Dobra, teraz to odetnę, co niepotrzebne. Nawet jeszcze można amortyzator razem z przyponem założyć, słuchajcie. Kombinowałem trochę wczoraj z założeniem tego. No dobra, jak na razie się nie plączę. Może będzie lepiej. No niestety nie mam pomysłu, jak powinienem to zakładać. Jak na razie przynajmniej. O, trzyma się. Trzyma. Wiecie co, odciąłem tak krótki kawałek żyłki, że może nie będę się odmierzał na palikach. Zobaczymy. Taką konfigurację jak jest teraz. Aha. Rzucę kilka razy bez obijania taśmą. A jak zanęta się dalej tak samo będzie szybko wymywać, to no to wtedy okleję. No tak, bardzo dużo ziaren konopi mam w zanęcie. Wydaje mi się, że ryby tutaj odpowiadają ziarenka konopi, więc śmieją się wszyscy, że chemik zamiast palić, to gotuje. No, nie palę. Jestem przeciwny, więc zamawiałem kiedyś w warzywniaku po 5 kg i pani się pyta, a po co panu te ziarenka konopi, nie? Hoduje pan gołębie? Mówię, nie, na ryby jeżdżę. Ona takie oczy. A mój mąż też na ryby jeździ. Musi pan mi wszystko opowiedzieć, jak pan je przyrządza, nie? No ale babka chciała ponad 6 dych za 5 kg, a na Allegro jest za 46 chyba 5 kg, więc zakończyliśmy współpracę.
No właśnie, doktor Hemp. Bo Hemp to by było właśnie to, co myślimy, nie? Dobra, muszę okleić i ten kołowrotek, znaczy ten koszyczek. Przygotuję sobie jeszcze jeden, bo tam było 70 gram, nie 50, wam powiedziałem, że 50, to dobra. To już też go okleję, bo pewnie niezbyt długo połowię. Nie wiem, co się stało, że tak szybko się zerwał jeszcze. Ani rybę żadnej większej nie poholowałem, ani... O! Coś się trzęsie, szczytówka. Kurczę, to łowienie pod nogami, to powiem wam, że tak blisko brzegu i są takie duże ryby, nie? Ta jedna, która troszkę za wcześnie zaciąłem, no to było już fajne rybsko. Przymurowało i... No dobra. Koszyczek z upgrade'em podwójnym, raz, że wąsy doklejone. Idę wam pokazać. Znaczy doczepione wąsy. Może zdążę. Nie dość, że wąsy z drutu. Oczywiście miękkiego, że jak zatnę, to drut się podda. To jeszcze owinięty taśmą, żeby zanęta się wolniej wymywała. Bo do tych poproszków, które się odrywają, przychodzą rybki, których nie chcę łowić. Jakieś uklejeczki czy krąpiczki. Chcemy leszcze. One nie lubią, jak się odrywają takie frakcje aż tak bardzo. Niby nie lubią. No, konkurencja nie śpi. Bóbr płynął na prawo ode mnie, płynął, ruszyłem się i zawrotka. Bóbr ma większą głowę, taką płaską trochę, to nie była wydra czy norka kanadyjska, nie wiem jak one się nazywają, te, które jedzą ryby. Wydry chyba nie są mięsożerne. Te bobry. Tak naprawdę wszystko, co tylko mogły pościnać tutaj przy mnie, to jest powycinane, więc zostały tylko naprawdę takie grube badyle. Przemienimy koszyk na ten oklejony. W międzyczasie ten okleję. Rozpylony rozpuszczalnik, kurde. Ludzie mają pomysły nie do wiary. Zobaczymy, czy to będzie działać. Jak wyjmę zaraz zestaw, czy powinna być jeszcze zanęta w środku. Koszeczku. Oho. Moja wina. Nic nie będzie z tego. Wyrwałem krzak zza głowy. Krzak odpłynął. No, dobra. Zestaw cały. No niestety tak powiedziałem. Na nocce tutaj nie dałoby się łowić. Nie do wiary, że wędki nie złamały.
No, musiał być ten pierwszy raz, że coś zerwę za sobą. Wędka nie pękła, więc mogło być gorzej.